Oi, meu povo, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo por aqui no nosso cantinho. E se você é novo ou nova aqui e não me conhece, eu me chamo Vandilma, sou uma mãe atípica e aqui eu posto minha vida como dona de casa, como mãe atípica, como é ter um filho autista, um pouco de tudo, meu povo. E se vocês já gostaram, se inscreve aqui no nosso canal, ative o sininho, deixe bastante like, comenta também, comenta bastante e assistam o vídeo até o final, para nos ajudar aqui também a bater as horas. E vamos lá, meu povo, ajudar aqui essa família atípica. E vamos fazer o que hoje? Vamos dar uma geral ali na minha geladeira, uma faxina, meu povo, que já está precisando. E vou mostrar tudo para vocês. Espero que gostem do vídeo de hoje. Então, sem mais enrolação, vamos pro vídeo de hoje. Aqui, meu povo, vou mostrar para vocês, ó. Tá bastante suja aqui, ó, em cima. Olha aqui. Tá muito suja a geladeira. Olha, por fora. Por dentro. Olha como tá. Vamos tirar tudo e lavar tudo, meu povo. Dar uma geral. Vou tirar tudo aqui, meu povo. E vocês vão me acompanhando. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Tudo aqui, ó, é o estado dessa geladeira, meu povo. Como está suja. Bastante suja, meu povo. Aqui dentro, como tá no congelador. E tirei tudo aqui, meu povo. Coloquei aqui, ó, as coisas tudinho. Tem umas coisas que tá vazio. Vou jogar tudo fora. Só vou deixar o que realmente presta ainda, né? E deixei tudo aqui, meu povo. Tirei tudo pra cá. E agora, vamos pra ação. Limpar tudo isso, tirar tudo aqui, essas coisas. E bora lá. Continuar aqui, meu povo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it.
let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a Meu povo, tudo limpinho por aqui, limpei por fora, todinha ela, de lado. Limpei todinha, limpei ela em cima, meu povo também. Vou deixar assim no paninho por enquanto, porque não encontrei outro pra colocar. Tá tudo limpinho por aqui, ó. Limpei tudo, meu povo, limpei atrás dela, faxinei todinha atrás, olha, tudo limpinho. Coloquei aqui tudo no lugar, tudo limpinho. Também tudo limpinho. Aqui é uns peixes que tem aqui. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem como tá limpo. Tudo limpinho, meu povo, por aqui por dentro. Ali tem umas verdurinhas. Tudo limpinho, meu povo. Limpei o chão. Dei aquela lavadinha embaixo, né? Como vocês viram, arrastei pra lavar embaixo também. Tudo limpinho, meu povo, por aqui. Limpei tudo hoje. Prontinho, meu povo, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Dei aquela geral na geladeira, meu povo. Arrastei, lavei ali o cantinho que fica ela. Faxinei atrás dela também, que estava cheio de teia de aranha. Faxinei a parede onde fica ela.
Dei aquela geral, meu povo. Lavei foi tudo hoje, como vocês viram. Então, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!